IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. From Pidig Adjo, punta tayo ng si Wamer Vintar. Idol John Kamen. Manamnama nga operar to ni 24 oras ti Vintar District Hospital ang masarakan iti barangay Tamdagan iti nasao nga ili. Kaya tiket babae na tiya pa nagkinamayet tiya provincial government ken iti lokal na gobyerno tapon maserbian analawlawa dagiti kasapulan na ti serbisyo medikal. Basara ti pakaammo mangrugi intunulunas February 10 ket official ton nga operar iti 24 oras ti nasao nga ospital. Agad daytoy ananayunan pa dagiti agpaay ado doktor ken nurses ken iti apan nakaibiyahe da iti kada Sabado ken Domingo nga agturong iti nasao a health facility. Nagyaman met dagiti lumugar kadakkel tulong kadakwada daytoy tapno saan pay nga umad adayaw mukastang ada iti maitaray kang runaan na no emergency. May palagip at ti barangay Tamdagan ket may sa kadagiti barangay nga ada iti umamyanan apaset ti ili ken danunan na pay ti manong oras a kilometros. Wala danunan na pay ti mano a kilometros takbay ang makadanon da iti sentro rason nga ada iti nestablisar na health facility iti nasao a barangay. Damag iti iliti Vintar, adwa iti 99.5 Idol Joan, wait lang. Manot doktor sa tan, ditangay Vintar District Hospital. Dati may sa idita po sa dati talungan na nayunan, bale upat dano ko aminen, Idol Bernard. Tinurses tayo, hante pa nga maisigurado naman ng bilang da, niyema dati, ket dati nga rod, purpurang na nayunan meten, kadagito agundaway, Idol Bernard. Kaya ada pa iti panang, tawagan, open for application, mapanag-apply sa Idol Bernard. Open for application. So open pa lang masapol dati nurses, kasday? When, Idol Bernard. Alright. Sige. Ano na ganan? How about kano digiti services? Ana digiti baka limited to manen digiti services kano Idol Joan. Digiti agreact digiti kakailian tayo. Okay. Services Idol Bernard agpapanak da pa yan sa Zay so nga digiti aganak. Hanga bumaban ko nam. Oo. When ijay dano kalatan Idol Bernard. Okay. Sige. Alright. Sige. Go ahead Idol Joan. Damag iti iliti Vintar, kadwa iti 99.5 Lawag, Idol John, 15 Tata, Correct.